Walaɣ si Talarna. Tura aql-i abrid-agi, abrid n Zayla, abrid aqdim. Sɛiɣ ara itinéraire ad leḥqeɣ alma d Tizi n Tjellabt, Tizi n Tjellabt. Tura nuli-d si Talarna, mazal toujours deg ubrid aqdim, abrid n Zayla, abrid yessufuɣen ar Temguṭ. Muqlet ay atmaten. La piste, lɛali-tt, tranquille, calme. Ad tedduḍ, ur testeɛfaḍ, ur tɛegguḍ ara, ad truḥeḍ mliḥ, mliḥ. D tiẓgi-nni terɣa teẓgi un certain temps, akkagi, muqel ddeqs kulci yewwa. Ha, voilà. Mais malgré akkagi, mais yella le charme, tecbeḥ. Walam kulci ata. Walam. Zik, ma twalim la pierre-agi, zik abrid-agi ttresturin chaque année. La période n tura neɣ la période coloniale. Chaque année, mbeɛd ma d-iɛeddi la chute du neige, neɣ les pierres neɣ ḥaǧa, chaque année ad d-asen ad t-resturin deg unebdu neɣ ḥaǧa, ɛla xaṭer kulci iɣelli, ttɛawad. Uɣ kan les passages ay atmaten. Ad yertiḥ wala uqerruy-ik, ad yertiḥ lmux-ik. Subḥan Allah, c'est un paradis. Yelha-as kan cwiya l'entretien. Ilaq ad nasem, ilaq ad nasem ɣef les endroits am wigad yemmaten, ilaq ad nasem mliḥ mliḥ. Walam. Muqlet ay atmaten, akulwar-agi amek yettwaxdam. Muqel, mačči lfen. Subḥan Allah. Wayen haṭak. Tihin d le sommet n Temguṭ. Walam. Voilà, muqel les petites ruelles-agi. Lɛali-tent. Naɛam. Tura akkagi mi tettwalim, neffeɣ-d i lgel. Aql-aɣ atah deg umkan-agi. Walam-t? Voilà. Walam? Taki iwessawen-ihin akkin. Iwessawen-ihin tettwalim akkagi. D Tamguṭ, ɣef ssita dinna. Voilà, llan les randonneurs ttalin. Tura nekkni nkemmel ar zdat. Ay wallah. Tihin ay atmaten, tiɣilt tihin akin swaswa. D taqerbust. Qqaren-as taqerbust. Mbeɛd sdaw-is llant tliwa. Tella la source n waman dinna. Akkagi bac bnadem uka parmi yeḥṣel ḥaǧa, ad yerr juste ar dinna tqerbust-in akin, yaf tala dinna n waman dinna. Ay wallah. Tura nkemmel abrid-nneɣ. Toujours ay atmaten leḥḥuɣ weḥdi. Mačči question ay atmaten bɣiɣ kan leḥḥuɣ weḥdi, non. Question mecɣulit lɛibad, kul yiwen sani yerra. Walakin kini ur ttrajuɣ ara lɛibad alma wejden neɣ alma ǧehzen. C'est une chance, ilaq ad lḥuɣ. Ɛla xaṭer, madam sɛiɣ l'espace neɣ sɛiɣ un petit repos, je profite l'occasion. Ad lḥuɣ, ad dduɣ, ad xedmeɣ les vlogs. Ad d-nsiwel, ad d-nesken ayen yeffren, ad d-nesbeggen ayen i d-uran. Akka ay atmaten, tura mazal ad ken-nesken séquence ar dihin akkin, mbeɛd ad ken-nesken s le passage ay ɛeddiɣ, sani ffɣeɣ, mbeɛd lɛinṣer Tqecrin, automatiquement le goudron, et ça se termine là-bas, ok? Sslam ɛlikum, azul fell-awen i merra, widak yettṭafaren di la page Facebook neɣ la chaîne YouTube Aḥbib Idurar, mreḥba yes-wen ay atmaten. Ass-agi nxeddem-d une petite randonnée ay atmaten, ndehhem-d Tala Rna. Tala Rna mi s-id-ndehhem ay atmaten, nufa-d ddeqs n wejdid, nufa-d des travaux, Allah ibarek. Même win umi tt-fkan akken, d mmi-s n wedrar, yexdem lḥaǧ lɛali, yexdem des barbecues, yexdem imkan deg wanga leɛben warrac, soit les balançoires, neɣ d imkan sɣimen, yexdem des plateformes, yexdem ay atmaten même ṭwabel, lḥaǧa compatible. Ncallah ya Rebbi, lḥaǧa n leḥder, lḥaǧa n tezdeg, balak lḥaǧa lɛali ad d-iheddun ar tiɣilt-agi, ar s adrar-agi-nneɣ, ncallah. Ass-agi mbeɛd kemmleɣ-d sin iwsawen, ɛeddaɣ-d abrid n Zayla neɣ abrid aqdim n Tala Rna, mbeɛd ffɣeɣ-d ar Tizi n Ǧellaft, dagi aql-i Tizi n Ǧellaft ay atmaten, sfiri d acu yellan di ccwa meḥrum. Sɛiɣ une déviation, ad knuɣ directement ay atmaten syagi, parce que ma ɛeddaɣ syin akkin, twalam dihin akkin, c'est inaccessible, parce que des rochers, tella une piste dagi, d la piste-agi n tsita. Ad tt-ṭṭafreɣ directement. L'objectif, ad leḥqeɣ ɣer lɛinṣer n Tqecrin, neɣ lɛinṣer ihin akkin n ubrid akessar. Dinna ara ɛeddiɣ, ad ffɣeɣ sennig-s. Deg-s l'objectif, ça veut dire ssneɣ akk imeḍqan-agi. Tura akka ma ɛeddaɣ-d yiwet n tikkelt seg Wendur, ɛeddaɣ syin seg ubrid ihin akkin, kkiɣ seg Imezdurar, ɛeddaɣ tura. Tagi l'objectif. L'objectif ay atmaten, deg wannect-agi, i wakken ad nexdem une démonstration, ad nexdem am umḍaq, bac ad issinen akk medden. Et pourquoi pas? Lɛebd ara yettnadin d lɛebd ara yeqqimen azekka ad yesɛu un passage i wakken ad iruḥ ar dagi ad iḥewwes ad ikkes aful-is. D annect-agi i nebɣa ad nini ay atmaten. Ma autre chose ay atmaten, wigad i yettabonnin di lFacebook ay atmaten. LFacebook ay atmaten, ad ɛawdeɣ pour une deuxième fois neɣ troisième fois, juste bac ad tfehmem. Ayen i d-xeddmeɣ des séquences, des petites séquences dinna, xeddmeɣ-as-d un lien n YouTube i usawen. YouTube ay atmaten, ma tettekkiḍ fell-as ad tkecmeḍ YouTube. Mbeɛd, llan wanga ad tettekkiḍ fell-as, ad k-d-demandi l'email. De préférence, ruḥ kcem-d si YouTube. Akka. Kcem ar YouTube, xdem Aḥbib Idurar, tabonnim ay atmaten. Ayɣer ma tabonnim akken ay atmaten? Ay tefkem afud igerrzen, ay tefkem un coup de pouce bac kan ad avansiɣ ɣer zdat. I wakken, parce que ayɣer, bac ad ttawiɣ daymen les vidéos tijdidin, daymen ad ttawiɣ lḥaǧa tajdidt. Ncallah, et pourquoi pas, sagi dagi, tikkelt nniḍen dihin akkin. Wala ma teẓram ay atmaten, ça fait waḥed même pas 15 jours neɣ 20 jours-agi s wasmi d-uɣaleɣ si la Turquie. J'ai fait beaucoup de vlogs dinna, lḥemdullah. Tura, je suis en train de faire des montages bac ad tissinem Istanbul, ncallah. Et pourquoi pas. Ruḥeɣ ɣer dinna, ḥewseɣ, lḥemdullah Rebbi lɛalamin, xedmeɣ des vlogs bac i wakken ad tissinem kenwi. Bon, llan wigad ur nestafa ara, llan wigad ur nesɛi ara les moyens bac ad leḥqen ar dihin akkin. Lḥemdullah ya Rebbi, yewfeq-aneɣ Rebbi lɛalamin, nelḥeq ar dinna, et pourquoi pas daɣen, ncallah, balak nuɣal ar tmurt nniḍen, ma yekteb Rebbi. Toujours, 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 ad kent-nettawi lḥaǧa lɛali avec une qualité. J'attends daɣen ay atmaten, j'attends une caméra, ncallah, ma yekteb Rebbi lɛalamin, azekka ad d-telḥeq tajdidt, lkamira d top, lkamira ay atmaten, jmeɛ ad filmiɣ sdaw n waman, d lḥaǧa ad d-yettaken la définition, la résolution haute, haute, haute. I wakken ad tt-leḥqeɣ, ayen ara walint wallen-iw, ad t-id-sleḥqeɣ directement ɣer ɣur-wen i wakken ad tnezhem. D acu ttṛajuɣ seg-wen ay atmaten? Kecmet ar YouTube, tabonnim, txedmem j'aime, tefkem-iyi-d un commentaire. Un commentaire ay atmaten, c'est un soulage. Un commentaire ccɣel am akken d nnṣaḥa i d-tenṣḥeḍ. Un commentaire am akken d encouragement i d-tefkiḍ ay atmaten. C'est rien. Ur yeɛtib, ur yerriẓ, mačči d leɛtab ad txemmem. Leɛtab-nneɣ ur t-id-nettader ara, walakin ay atmaten si lǧiha-nwen, fket-aɣ afud igerrzen. Mačči d ṭṭlaba i ttṭalabeɣ, walakin d asirem i ttarameɣ seg-wen. Aḥbib Idurar, ad ken-ibarek Rebbi. Tura, c'est une descente. Ad neknu f ukessar directement, netbeɛ la piste-agi n tsita, alma neffeɣ lɛinṣer n Tqecrin. Walit la nature ay atmaten sfiri. D acu cwiya lemḥadra kan ay atmaten, parce que ayɣer? D takessart. Akka. Ad twalim akka sfiri, voilà. Aha. Muqel ar dihin akin ay atmaten, sken akin. Sken akin. Muqel tura ar dihin akin, twalam sfiri. Twalam l'image. Top. Aya. Tura nɛawed neknu. Ay wallah, belɛaqel, belɛaqel kan akkagi. Ay wallah. Dagi i tessurfem ay atmaten. Ilaq ad ḥebseɣ lkamira parce que ayɣer, c'est une descente. Ilaq ad ttekleɣ ɣef sin ifassen-iw, ad ttekleɣ ɣef iman-iw, ad waliɣ parce que ayɣer une chute. Tura aql-aɣ nteddu f ukessar. Twalam, atta-k ubrid ay atmaten, ha atta-k ubrid n lgudru. Tura netbeɛ la piste-agi takessart. La piste n tsita. Voilà. Tura neṭṭafar la piste. Ur d-mazal ara f lgudrun, lɛinṣer teqcin juste akessar-agi. A sidi, lḥemdullah ya Rebbi lɛalamin. Voilà. Iddawen tetten kullec. Iḥellaḍ. Kullec. Ṛṛemman, tiẓurin, lgufriṭ, aksum. Kullec. Qrib ad k-d-ikcem s axxam, ad k-inzeh tilivizyu. D acu i mazal. Qrib ad yuɣal, ad s-tefkeḍ asmartphone, ad ikonekti, ad yesɛu la page u kullec. D acu-tagi s-d-mazal. Voilà, aytmaten. Aṭak. L'objectif atteint. Lɛinṣer hina, aṭak. Wanga tella tkerrust hina. Ok. يعطيكم الصحة. Hatta lɛinṣer teqcin, aytmaten, voilà la piste n waman. Voilà. Voilà.